Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami di channel kesayangan Anda, teman-teman. Nah, kali ini teman-teman, kembali lagi kita akan unboxing atau review jajanan Upin dan Ipin, teman-teman. Ya, jadi modelnya ini potato, teman-teman ya. Jadi yang baru bergabung di channel kami, teman-teman, selamat bergabung. Dan harganya ya di daerah saya ini, teman-teman, kerupuk atau jajanan atau snack Upin Ipin ini, teman-teman, Upin dan Ipin ya mencari jajanan, itu harganya cuma Rp2.000, teman-teman. Nah, kalau di daerah kalian kira-kira harganya berapaan ya? Tolong nanti ditulis di kolom untuk komentar, teman-teman. Dari mana saja ya, berapa harganya, kemudian dari mana saja ya, teman-teman ya, supaya teman-teman yang tahu setiap daerah itu apakah sama atau beda harganya, teman-teman ya. Dan menariknya, jajanan ini itu berhadiah, teman-teman ya. Dan hadiahnya itu biasa mewah-mewah, teman-teman. Kadang uang, emas, mainan, aksesoris ya. Dan mudah-mudahan nanti bisa dapat mobil ya. Mobil ya. Apakah bisa dapat dengan jajanan 2.000 ya? Kita tidak tahu, teman-teman ya. Oke, teman-teman, kita buka ya, teman-teman. Mudah-mudahan hari ini akan dapat hadiah yang mewah, teman-teman ya. Kita coba lihat. Bah. Ini sudah nongol ya. Ini sudah nongol, teman-teman, hadiahnya. Bisa dilihat sebelah sana, teman-teman. Ini apakah, teman-teman? Wah, ini jajannya luar biasa, teman-teman. Ini hadiahnya satu. Apakah masih ada, teman-teman? Kita lihat, coba lihat lagi, teman-teman. Apakah ada lagi? Wih, ada lagi. Apa lagi nih, teman-teman? Wah, ternyata apanya, teman-teman, itu ya? Apakah masih ada yang lain, teman-teman? Biasanya itu double ya. Biasa double, teman-teman. Kita coba lihat lagi, periksa lagi. Biasa di bawah itu ada, teman-teman. Apakah ada, teman-teman? Apakah ada? Oh, kita lihat, teman-teman. Kita lihat apakah ada, teman-teman. Apakah masih ada? Ini kericik-kericiknya, teman-teman. Wih, ini, teman-teman. Ini yang terakhir muncul, teman-teman. Ini yang terakhir muncul ya. Baik. Wah. Ini apa, teman-teman? Ini apa, teman-teman? Wah. Mantap, teman-teman. Wah. Coba kita lihat dulu, teman-teman. Ini hadiahnya apa, teman-teman? Wah. Ini mantap sekali, teman-teman. Mantap sekali, teman-teman. Wah. Kita lihat dulu, teman-teman. Wih, Didi. Kira-kira ini apa, teman-teman? Ada yang bisa tebak? Ini apa, teman-teman? Ini apa, teman-teman, kira-kira? Kira-kira ini apa, teman-teman ya? Oke, kita coba buka, teman-teman. Wih, Didi, 10.000, teman-teman. Wah, padahal harganya ini cuma 2.000, teman-teman. Harganya cuma 2.000, hadiahnya 10.000, tambah ini lagi, teman-teman. Stiker ini, teman-teman. Mantap sekali, teman-teman. Mantul. Oke, teman-teman. Jadi sampai di sini saja dulu, dan saya mau makan dulu, teman-teman. Saya mau makan, teman. Oke, teman-teman. Dadah.